حالا وزن 86 شاید باشد. وزن 86 کیلو مسعود قوی بازو بر مقابل تویچبک شریپوف. اولین سر کتف تویچبکوف نتیجه نداد. وزن 86 کیلو دوستانی عزیز. پهلوان ما در مقابل پهلوان ایرانی حالا قوی تر است. در وزن 86 کیلو همچنین سید مختار رسولوف است پهلوانان ما. غلام افروز عبدالرحمنوف است. خسرو علموف است. امروز رجبوف، محمد سعداللهوف پهلوانان خیلی خوب هستند. در این وزن نیز به دست آوردن امتیاز خیلی کار مشکل است. بدن را برای پهلوان ایرانی نشان میدهند. برای تویچبک شریپوف امتیاز نیست هنوز. نه قوه بسندگی نمیکند برای شریپوف تا اینکه قوی بازو مسعود ایرانی را پهلو افشاند. قوی بازوی ایرانی در اصل مقابل پهلوان ما قوی بازو است. برای تویچبک شریپوف هنوز میسر نشد. حالت تکرار رو دیدن میخواهد داور مرکز. حالا اکنون دوباره نوبت شورا برای گوشتن گرفتن کرد. تویچبک مسعود هم فعال است. مسعود هم خیلی فعال است. فعالی و مقابل پهلوان ما برالا احساس می شود. سر کتف کردن یا نتیجه نمیدهد.
برای گشتین گرفتن داور اشاره کرد. قوی پایکر یا قوی بازوی ایرانی هجوم میکند به سمت پهلوان ما. خوب است برای توچبک این نوبت پهلو افتادن رقیب امتیاز می‌آورد اگر خوب کار میکرد. حالا چند حرکتی که از این جفت است هر دو در اصل یا طرز خوبی گشتین ملی تاجیکی را از خود نکردن یا برابر قوا دارند که هیچ یک پرتوفت نیست. اصلا که گشتین ملی تماما دیگر است. باید در گشتین ملی تاجیکی گشتین گیری که وقتی که ما میگویم در آنجا پرتاب های خیلی هم زیاد است و زیبا هم است. برای چی گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری فرق کننده است؟ چون که زیباترین نمود ورزش محسوب می شود و بازی کرده رقیب را از آسمان به زمین آورد یا از زمین بر هوا برد. انا اون است گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری. خیلی خوب است که امروز گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری مقام بین المللی گرفته است. این هم شوق و رغبت نورسان و جوانان را نه تنها در تاجیکستان بلکه بیرون از جمهوری تاجیکستان هم زیاد کرده است. اکنون از این پس گشتین ما را در مقیاس جهان میشناسند. این خیلی باعث افتخار است که جنوبی فدراسیون گشتینگیری تاجیکستان مخصوصا با دستگیری های پیشوای معظم کشور ما این گشتین سطح بین المللی گرفته است و امروز برای به دست آوردن جام رئیس شهر دوشنبه پهلوانان حدود 25 کشور عالم با هم آمدند در پایتخت کشور ما شهر دلربای دوشنبه گشتین میگیرند. اوه هجوم های بی در بی توچبک به نتیجه است. توچبک زحمت میکشد اما از چی باشد که موفق نمیشود. باز دوباره با این دیدار می رویم. هر نوبتی که گشتین گرفت اشاره برای گرفتن و ایستادن است اما در این حرکت اینجا مسعود امتیاز به دست آورد. قوی بازو مسعود یک این دومین بدن است که برای او میسر می شود. پهلوان ایرانی قدم از ما پیشتر است.
وقت برای ما خیلی کم است. اینجا برد قوی بازو مسعود خواهد بود. 5 ثانیه دیگر اگر ما در این 5 ثانیه عملی را انجام دادن نتوانیم، افسوس که نتوانستیم. خب اینجا مسعود قوی بازو مسعود دیدار جمع بست می شود. اکنون دوستان عزیز نبرد نوبتی میان پهلوان قزاقستان اسخت رحمتوف مقابل ایوان دوبینا از بلاروس شروع خواهد شد. ولی پهلوان ازبک در وزن 86 کیلو عمر بازغرو کشتی خواهد گرفت. ولی تا لحظه که اینجا نبرد شروع شد اولین پهلو به سود ایوان دوبین از بلاروسیا نصیب می شود. این پهلوی دویم است که برای این پهلوان بلاروس میسر می شود. اسخت رحمتوف شکست می خورد و دوبینا به دور دویم می رود. دوستان عزیز ادامه میدیم گزارش مستقیم خود را. دو جفت نوبتی که این حال برای تتمی برآمدند سعید مختار رسولوف همین پهلوانی که
روی اکران‌های ما شما و حریفش با یک تگی سبز به میدان برآمده است. پلانتارک الکسیس نماینده فرانسه که هر دو پهلوانان در حال سبقت را شروع کردند. الکسیس خیلی آرامانه کشتین میگیرد و سعی مختار رسولوف پهلوانی ما فرصت انتظار می شود. نوبتی دیگر دستو گریبانی حریف را خیلی مستحکم گرفت ولی الکسیس پهلوانی فرانسه فرصت نمیدهد. نوبتی دیگر سعی مختار میخواهد پرتاب کند و گشته و برگشته بر زمین نشیند. الکسیس آگاهی نخست را نشان میدهد. داوری مرکز برای الکسیس. پلانتارک و کمی فعالتر میگردد. الکسیس سعی مختار رسولوف نوبتی دیگر فرصت انتظار می شود برای پرتاب کردند و داوری مرکز تنبیه دوم را نشان میدهد برای نماینده فرانسه الکسیس پلانتارک و نوبتی دیگر بر زمین می نشیند. و سعی مختار رسولوف پهلوانی ما گشته برگشته دستو گریبانی حریف را میگیرد ولی پلانتارک الکسیس دیگر گوشتین گرفتن نمیخواهد و داوری مرکز داورانی کنجی را اشاره میکند تا اینکه حلنامه این سبقت را برآورند. و دوباره برمیگردد داوری مرکز. و همینطور پیروزی نصیب سعی مختار رسولوف میگردد و از این مرحله پهلوانی ما با مرحله دیگر راه خواهد میگیرد. دو جفتی نوبتی که این حال دوستانی عزیز برای تتم میبرایند. لباسهای سفید بر کرده است عبدالرحمانوف عالم افروز پهلوانی که نمایندگی میکند کشور ما را و حریفش نمایندگی میکند فدراسیون روسیه را. کورناچکوف الکسی پهلوانی که با لباسهای سبز به میدان میبراید و هر دو پهلوانان با ادای احترام سبقت را شروع میکنند. عالم افروز عبدالرحمانوف لباسهای سفید به بر کرده است و حریفش خیلی دلپرانه و راستا گوشتین میگیرد
ва Олам Афрӯз Абдурахмонов бар замин менишинад. ва дубора сабқатро идома медиҳанд ҳар ду паҳлавонон. Алексей ва Олам Афрӯз дасту гиребони Алексейро гаштая баргашта мекунад ва навбати дигар як партофти хеле ҳам ҷолибу диданӣ буд ки ин имтиёзи паҳлӯро ба даст овард ва тавонист Алексей Курначеков дар ин ҷо нахуст имтиёзи паҳлӯро нишон медиҳад довари марказ ва баъдан имтиёзи паҳлӯ бозпас гирифта мешавад ва имтиёзи баданро нишон медиҳад барои паҳлавони яктаги сабз дошта. Курначенков Алексей ва сабқат идома меёбад. Олам Афрӯз Абдурахмонов добора ҳамон ҳолате ки пеш гирифта буд ва як навбати дигар мехост партофт кунад, вале Алексей Курначеков ба ӯ имконият намедиҳад. хеле оромона гӯштин мегирад Олам Афрӯз Абдурахмонов. навбати дигар ҳар ду паҳлавонон як зайл дасти гиребони ҳамдигарро гирифтанд ва фурсати хуб барои партоф кардан барои Олам Афрӯз. Алексей каме бо қаду қомати андак аз паҳлавони мо Олам Афрӯз баландтараш дар ҳолати росто гиребони алифро хеле мустаҳкам мегирад ва фурсат имконият дорад барои партоф кардан ва инчунин партоф мекунад ва ин партофро довари марказ имтиёзи паҳлӯ ба ӯ гузорӣ мекунад. Олам Афрӯз имтиёзи паҳлӯ ва имтиёзи як баданро аз даст медиҳад. бояд суръати гӯштинашро дигартар созад. 3 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат, вале то ҳол ҳар ду паҳлавонон хеле оромона гӯштин мегирад ва бо вуҷуди оромона гӯштин гирифтанашон Алексей Курначенков имтиёзи заруриро ситони даст аз ҳарифаш. навбати дигар Олам Афрӯз ва ин ҳолат бартараф мегардад. Алексей каме камфаол мегардад. Олам Афрӯз Абдурахмонов мехоҳад партоф кунад ё ин ки иҷрои усул кунад, вале қуввааш басандагӣ намекунад барои партоф кардан. қуввааш басандагӣ намекунад. навбати дигар дасту гиребони Алексейро хеле мустаҳкам гирифтааст Олам Афрӯз, вале фурсат имконият намешавад барои партоф кардан. бори дигар хеле худро қавӣ нишон медиҳад Алексей. каме хастаам ба назар мерасад Олам Афрӯз Абдурахмонов. бояд суръати гӯштинашро, ҳаракатҳояшро дигартар созад. 0-1 як ҳолати дигар буд, ҳолати хеле хуб барои партоф кардан ва имтиёзи баданро нишон медиҳад довари марказ барои Олам Афрӯз Абдурахмонов. ва имтиёзи бадане ки ҳарифаш аз ӯ ситонида буд онро ҷуброн мекунад. Алексей бо гирифтани имтиёзи як паҳлӯ ҳолам пешсаф мебошад. 1 дақиқаи вақти асосӣ боқӣ мондааст то ба анҷоми ин сабқат. Олам Афрӯз
имкон дорад партов кунад. Як ҳолати дигар, ҳолати хеле ҳам хуб. Авадовари марказ дар ин ҷо имтиёзи баданро, дуюмин имтиёзи баданро нишон медиҳад барои Алексей Курначенков, паҳлавони Федератсияи Русия. навбати дигар ҳар ду паҳлавонон дар ҳолати росто хеле мустаҳкам дасту гиребон гирифтанд ва санияҳои ба шумори вақти асосӣ боқӣ мондааст. ва дубора дасту гиребон мегирад бо вуҷуди имтиёзи бадане ки ҳарифаш аз усӣ тонида буд. бо гирифтани имтиёзи як паҳлу пешсаф мебошад Алексей Курначенков, паҳлавони Федератсияи Русия. ва ҳамин тавр дӯстони азиз вақт ба поён мерасад, вақти асосӣ ва пирӯзӣ насиби паҳлавони Федератсияи Русия Алексей Курначенков мегардад. хеле ҳар ду паҳлавонон сабқати хуб карданд. аввале паҳлавони Ғуломафрӯз Абдурахмонов аз ҳарифи русаш шикаст мехӯрад ва ҳамон наврҳои такрорӣ, наврҳои сус кардашудае ки пешкаши мо мегарданд партов кард Алексей ва имтиёзи паҳлӯро ба даст овард. дӯстони азиз, ду ҷуфти навбатие ки айни ҳоло барои татан мебароянд. намояндагӣ мекунад ҷумҳурии Ӯзбекистонро Бозоров Умар, паҳлавоне ки бо либосҳои сафед ба майдон мебарояд ва ҳарифаш Хусрав Аламов, паҳлавони ҳамин паҳлавоне ки рӯи экранҳои мо шумо аст, чеҳраи саршиноси кишвар ки либосҳои сабз ба бар кардааст. ва ҳар ду паҳлавонон зери вазни 86 кило сабқатро шурӯъ карданд. Бозоров Умар, паҳлавоне ки намояндагӣ мекунад ҷумҳурии Ӯзбекистонро, бо паҳлавони мо Хусрав Аламов сабқатро идома медиҳад. хеле мустаҳкам мегирад Хусрав Аламов дасти ҳарифро. хеле озодона дасти ҳарифро меканад Хусрав Аламов бо як техникаву бо як ҳаракатҳои хеле ҳам ҷолиб куштин мегирад ва Умар Бозоров бошад интизор мешавад то ин ки лаҳзаи муносиб ё ин ки имконият барои партов кардан навбати дигар ҳар ду дасту гиребонро хеле мустаҳкам гирифтанд ва Хусрав Аламов аз дохили пои ҳариф зарба мезанад ва Умар Бозоров бошад
навбати дигар ва як партоф мекунад Хусрав Аламов. ва огоҳӣ на Хусро барои камфоолӣ барои гӯшти нагирифтанаш довари марказ барои Бозоров Умар нишон медиҳад ва ин огоҳӣ суръати куштини ҳарду паҳлавононро каме баландтар тезтар мегардонад. навбати дигар қувваҳои ҳарду паҳлавонон баробар аст. хеле эҳтиёткорона гӯштин мегиранд ва дубора мехоҳад Умар Бозоров Хусрав Аламовро аз рӯи гилем берун барорад ва ҳамин тавр ҳам мешавад. довари марказ огоҳӣ на Хусро барои аз гилем берун шуданаш барои Хусрав Аламов нишон медиҳад. бори дигар ҳарду паҳлавонон даст ба гиребон мегарданд ва Хусрав Аламов ҳарду гаштаву баргашта дасти ҳамдигарро мекунанд, вале натиҷае нишон намедиҳанд. 3 дақиқаи вақти асосӣ пушти сар мешавад ва дар ин сабқати ҳарду паҳлавонон ҳеҷ натиҷаеро ба ҷуз як огоҳие ки ба ҳарду паҳлавонон нишон додааст довари марказ, аммо намебинем. навбати дигар Хусрав Аламов ҳарду камфол мегарданд дар ҳоли гӯшти нагирифтан худро фаъол нишона додан довари марказ маҷбур мегардад то ин ки огоҳӣ нишон медиҳад. навбати дигар Хусрав Аламов хост аз дохили пои ҳариф усуле иҷро кунад, вале имкон намедиҳад. имкон намедиҳад. ва дубора аз ҷой бармехезад. дигар Бозоров ва сонияҳои охири вақти асосиам боқӣ монданд то ба анҷоми сабқат ва танбеҳи нахустро барои паҳлавони мо нишон медиҳад. довари марказ навбати дигар Умар Бозоров 30 сонияи дигар фурсат дорад барои партоф кардан, вале то ба ҳол хеле эҳтиёткорона гӯштин мегирад Хусрав Аламов паҳлавони мо. дар вақт ба поён мерасад. ва пирӯзӣ насиби паҳлавони ҷумҳурии Ӯзбекистон Бозоров Умар мегардад ва Хусрав Аламов аз ҳарифи ӯзбекаш шикаст мехӯрад. ҳарифаш пирӯзиро ба даст меорад.
ҳаминтар дӯстони азиз ду ҷуфти навбате ки яъни гол барои татам мебароянд. паҳлавоне ки либосҳои сафед ба бар кардааст намояндагӣ мекунад федератсияи русияро. раҷабали ҷобиров ва арифаш эрман камба паҳлавоне ки либосҳои сабз ба бар кардааст. дарҳол ба ҳуҷум мегузарад раҷабалӣ ва як партофти хеле ҳам саривақтиву оливу ҷаззоб кард паҳлавони федератсияи русия ки ҳатто дигар ҳарифаш ҳеҷ чизеро пайхасам накард. хеле ҳам партофти олӣ кард, усули зебо ва дар муддати кӯтоҳ ҳарифашро шикаст дод. раҷабали ҷобиров ҳамон ҳолате ки партоф кард дасту гиребонро хеле мустаҳкам гирифт ва партофро дар сатҳи баланд иҷро кард, сари зону нишаст ва пирӯзиро ба даст овард. дар ҳамон лаҳзае ки ва дӯстони азиз дар ин ҷои вазъи доварони марказ мешавад. ва ду ҷуфти дигаре ки айни ҳол барои татами ворид мегарданд дӯстони азиз. ҳамроз раҷабов паҳлавоне ки бо либосҳои сафед барои татам мебарояд ва арифаш бисмиллоҳ муҳаммадӣ паҳлавоне ки намояндагӣ мекунад афғонистонро. ана ҳамин паҳлавоне ки либосҳои сабз ба бар кардааст ва бо паҳлавони шинохтаи кишвар ҳамроз раҷабов бо адои эҳтиром сабқатро шурӯъ мекунанд. ҳамроз раҷабов ва як дарҳол ба ҳуҷум мегузарад паҳлавони ҷумҳурии исломии афғонистон муҳаммадӣ бисмиллоҳ аз лаҳзаҳои аввал худро хеле ҳам чусту чолоку зираку бо ҳаракатҳояш хеле худро фаъол нишон медиҳад ва инро мо ҳеҷ пешгӯӣ карда наметавонем, зеро инро вақт нишон медиҳад. ҳамроз раҷабов хеле мустаҳкам мегирад дасту гиребони ҳарифро, вале барои ӯ имкон намедиҳад. муҳаммади бисмиллоҳ паҳлавони афғонистон ҳамроз раҷабов ва довари марказ. сабқатро боз медорад ва огоҳи нахустро барои паҳлавони афғонистон нишон медиҳад. ҳарду паҳлавонон бо як суръати баланд куштин мегиранд, вале танҳо ҳаракатҳои ки мо пайхас мекунем, мушоҳида мекунем, якдигарро ҳарду паҳлавонон хеле эҳтиёткорона куштин мегиранд, зеро бори аввал рӯбарӯ мегарданд ҳарду паҳлавонон. аз ин лиҳоз бояд хеле ҳам эҳтиёткорона куштин мегирад паҳлавони мо ҳамроз раҷабов ва ҳамау як усули дигарро хост ба анҷом расонад ҳамроз раҷабов. ана ҳамон тамринҳои пайваставу талошҳоу пайваставу заҳматҳое ки варзишгар дар толори варзишӣ мекашад, арақи ҷабин мерезад ва имрӯз
дар чунин мусобиқотҳо ҳунари худро бояд нишон бидиҳад ва натиҷае нишон бидиҳад. ваъдовари маркази шӯро барои тартиби якта кардан мекунад ва амрӯз раҷабов огоҳии нахустро мегирад ва дубора ҳарду паҳлавонон сабқадро идома медиҳанд. ҳарду паҳлавонон бо як огоҳӣ муҷозот гардиданд. навбати дигар муҳаммади бисмиллоҳ сониҳо пушти сар мешаванд ва хело ҳам ҳолати муносиб барои партов карданд, вале худро дифоъ мекунад. муҳаммади бисмиллоҳ вай аз пеши бои ҳариф як зарбаи хеле ҳам қавӣ мезанад ҳамрӯз раҷабов, вале ин ҳолатро пайхас мекунад паҳлавони афғон. гаштая баргашта бар замин менишинад ҳамрӯз раҷабов фаъолии худро нишон медиҳад. бори дигар хело ҳолати муносиб барои ҳамрӯз раҷабов, вале ҳарифаш худро дур мекунад. ҳарду паҳлавонон тартиби яктак мекунанд ва сабқадро идома медиҳанд, зеро қувваҳои ҳарду паҳлавонон баробар аст. сабқат идома меёбад. навбати дигар ҳамрӯз раҷабов фаъолтар мегардад ва мехоҳад партов кунад ва ҳамин тавр имтиёзи бадонро нишон медиҳад барои паҳлавони афғонистон довари марказ. ва акнун ҳамрӯз раҷабовро мебояд як партофте ки хело ҳам партофте буд ки сабқадро ҳалномаашро баровард ва ана ҳамон бадане имтиёзи бадане ки ба ҳарифаш дода шуд, он ҳамрӯз раҷабовро маҷбур кард ки партов кунад ва пирӯзиро ба даст биёрад. хело ҳам партофти хуб, партофте ки оро ба пирӯзӣ бурд. ана ҳамон наворҳои такрорие ки сараввал имтиёзи баданро ситонид муҳаммади бисмиллоҳ паҳлавони афғон ва ана ин партофте ки дигар ҳеҷ сухане нест барои баҳсу мунозира кардан.
ва дӯстони азиз, ду ҷуфти навбатие ки айни ҳол барои татам мебароянд. либосҳои сафед ба бар кардааст Масъуд Ғавибадзод ва ҳарифаш паҳлавони Беларусия Дубина Иван, паҳлавоне ки бо либосҳои сабз ба майдон баромадааст. дар ҳол мехоҳад ин паҳлавони Беларусия партов кунад, иҷрои усул кунад. хело ҳам имкони хуб. навбати дигар ҳарду паҳлавон хеле мустаҳкам дасту камари ҳамдигарро мегиранд ва ҳоло фурсат ҷустуҷӯ мекунанд барои партов кардан, барои иҷрои усул кардан. Иван Дубина, ин паҳлавоне ки либосҳои сабз бовар кардааст ва як ҳолати хело ҳам хатарнок барои паҳлавони Беларусия буд ва ин ҳолат ҳам бартараф мегардад. навбати дигар Масъуд хело ҳам хуб гӯштин мегирад. ҳарифаш Иван Дубина бошад. хеле оромона гӯштин мегирад. навбати дигар ва дубора ҳолати хатарнок барои Дубина Иван, паҳлавони Беларусия. аввале ин паҳлавони эронӣ бо қаду қомати андак аз ҳарифаш баландтар, ҳарифро ба ҳар тараф кашода медиҳад ва мехоҳад иҷрои усул кунад, партов кунад. на дубора имконият дошт ва ин иҷрои усул низ имтиёзи бадамро барои нишон ва навбати дигар Масъуд партов кард ва ба ҳеҷ имтиёзе ной нагардид ва дубора ҳарду паҳлавон сабхатро идома медиҳанд. дигар ва дигар ҳеҷ ҷои шаку шубҳа ҳам нест, зеро ин паҳлавони эронӣ гаштаю баргашта партов кард ва имтиёзи заруриро ба даст овард ва пирӯзӣ насиби ӯ мегардад.
ова дӯстони азиз, ду ҷуфти навбате ки айни ҳол барои татами ворид мегарданд. Саи Мухтор Расулов паҳлавоне ки ҳамин чеҳрае ки рӯи тасвирҳои мо шумо аст дӯстони азиз, либосҳои сафед ба бар кардааст ва арифаш бо либосҳои сабз ба майдон мебарояд. Курначенков Алексей паҳлавоне ки дар марҳилаи аввал паҳлавони мо Олам Афрус Абдураҳмоновро шикаст дод ва дар марҳилаи дуюм бо Саи Мухтор Расулов ҳар ду паҳлавонон оромона сабқадро шурӯъ карданд. Саи Мухтор Расулов дар марҳилаи аввал паҳлавони Фаронса Алексис Плантардро шикаст дод. Хело ҳам бо партофтҳои зебои худ, бо иҷрои усулҳои зебои худ шикаст дод ва ба ин марҳила рохат гирифт. арифаш чӣ тавре қайд кардем, паҳлавони мо Олам Афрус Абдураҳмоновро шикаст дод дар марҳилаи аввал ва дар ин марҳила сабқадро ҳоло шурӯъ кардан ҳар ду паҳлавонон ва хеле эҳтиёткорона гӯштин мегиранд. навбати дигар аз рӯи гиле берун мегардад Алексей ва довари марказ низ ин нахусро барои нишон мегирад барои аз гилеми маркази берун шуданаш ва Саи Мухтор Расулов ҳоло оромона гӯштин мегирад. Сонияҳо пушти сар мешаванд, вале иҷрои усул ва ҳаракатҳое ки барои пирӯзӣ ба даст оварданд, ҳаракат кунанд ё ки партоф кунанд ин паҳлавонон мушоҳида намекунем. навбати дигар Алексей Курначенков намояндаи Федератсияи Русия ва кишвари мо ташриф овардааст ва бо як нияту мақсади пирӯзӣ ба даст оварданд, новобаста аз оне ки танҳо Алексей Курначенков ин нияту мақсадро дорад. Ҳар он варзишгаре ки чӣ тавре гашта ё баргашта қайд мекунем ва як партофти дигарро хост ба анҷом расонад Саи Мухтор Расулов, чӣ тавре қайд намудем, новобаста аз оне ки ҳар як варзишгаре ки ба дилхоҳ мусобиқаҳо сафарбар мегардад бо як нияту мақсади пирӯз шудан, ғолибият ба даст овардан сафарбар мегардад. ва имрӯз ҳар ду ин паҳлавонон низ нияту мақсади ҳамон медали ин мусобиқотро ба гардан овехтанро дорад. ба навбати дигар хело ҳам фаъолтар мегардад паҳлавони Федератсияи Русия Алексей
Авасай Мухтор Расулов добора Алексеро аз рӯи гилем берун мебарорад. хело ҳам сабқати на он қадар пурҷараён, вале интизор мешавад Саид Мухтор Расулов. ҳарифаш низ фурсат ҷустуҷӯ мекунад. як зайл дасту гиребон мегиранд ҳар ду паҳлавонон. аваз сонияҳои охири вақти асосиям ба шумор. сонияҳои ба шумор. вале натиҷа иҷрои усул ва партофт намебинем. танҳо ҳаракатҳое ки натиҷае ба даст намеоранд дида мешавад дар ин сабқате ки ҳар ду паҳлавонон идома медиҳанд. ва навбати дигар сари китф бо сари китф як иҷрои усул кард Алексей Курначенков. вале фикр мекунам ин гуна иҷрои усул карданиҳо барои ғолибият ба даст овардан, барои пирӯзӣ ба даст овардан, ана ҳамон партофте ки деру боз интизораш будем дӯстони азиз. дар 14 сонияи охири вақти асосӣ Саид Мухтор Расулов ана ҳамон усуле ки учимата мегӯянд хело дар сатҳи баланд иҷро мекунад. партоф кард. аварифаш низ хело ҳам хаста ба назар мерасид. хело ҳам партофро дар сатҳи баланд иҷро кард. биёд дубора таваҷҷӯҳ мекунем ба ана ҳамин партофте ки имтиёзи ҳалолро ба даст овард. ҳалолаш буд дӯстони азиз. сараввал худро каме хаста нишон дод. ва баъдан ана ҳамин гуна партоф кард. ва аз ин марҳила ба марҳилаи дигар рохат мегирад дӯстони азиз. дар марҳилаи дигар бо паҳлавони Эрон Масъуд идомаи набард мекунад. ва дӯстони азиз, ду ҷуфти навбате ки айни барои татан мебароянд. Абозоров Умар паҳлавоне ки либосҳои сафед ба бар кардааст намояндагӣ мекунад ҷумҳурии Ӯзбекистонро. ва Раҷабали Ҷобиров паҳлавоне ки бо либосҳои сабз ба майдон мебароянд ва ҳар ду паҳлавонон сабқатро шурӯъ мекунад. Раҷабали Ҷобиров паҳлавоне ки ҳарифашро тавонист, ҳарифи ки дар марҳилаи аввал бо ҳунарнамоӣ кард, Эрман Камбаро ки намояндагӣ мекард Афғонистонро, оро хело ҳам бо як фусули зебо шикаст дод ва дар ин марҳила бо паҳлавони ӯзбек Умар Бозоров сабқатро идома медиҳад. Умар Бозоров дар марҳилаи аввал паҳлавони мо Хусрав Аламовро шикаст дод ва
حالا با این پهلوانی فدراسیای روسیه سبقت رو ادامه میدهند. و داوری مرکز آگاهی نخست رو نشون میدهد برای پهلوانی فدراسیای روسیه رجب علی جابیروف. و تنبیه نخست رو دوباره نشون میدهد برای گلیم بیرون شدنش و این تنبیه و آگاهی ها کمی او رو فعالتر میگرداند ولی امتیاز بدن رو میگیرد. عمر بازاروف خیلی خوب گوشتین میگیرد. نوبت دیگر هر دو دستگیری رو خیلی مستحکم گرفتند. دوباره میخواد رجب علی جابیروف پرتاف کند و داوری مرکز و دوباره سبقت رو ادامه میدهند هر دو پهلوانان. عمر بازاروف از اصول و حرکت هایی که حریفش رجب علی جابیروف میکند خود را کنار میگیرد، خود را دور میسازد. همون اجرای اصول هایی که رجب علی جابیروف کرد و در اینجا پیروزی را نشان میدهند. داوری مرکز برای پهلوان ازبک عمر بازاروف. و دوستانی عزیز همروز رجبوف دوباره برای گلیم میبراید. با سبب به میدان برآمدن محمد سعداللهیف پیروزی نصیبی همروز رجبوف میگردد و از این مرحله به مرحله دیگر راه میگیرد. دوستانی عزیز دوباره از سلام و درود و ادامه میدیم گزارش مستقیم خود را. دو جفت نوبتی که این حال برای تتم میبرایند. چهره سرشناس کشور سایمختار رسولوف که لباسهای سبز با بر کرده است. هر دو پهلوان با ادای احترام سبقت رو شروع کردند. سایمختار رسولوف به نهایت هنر خوب نشان داد امروز در این مسابقات. از لحظه های اول با حریفانش خیلی خوب گوشتین گرفت و حالا با
این حریف ایرانیش غوی بازو مسعود میبینیم کدام هنر خود را نشان میدهد و با کدام اصول ها پرتاب میکند. نوبت دیگر خیلی مستحکم گرفته است هر دو دستی مسعود را، ولی به او امکان نمیدهد. برای سعید مختار بار دیگر مسعود دستو کمری سعید مختار را خیلی مستحکم میگیرد. سعید مختار расулов дар даври аввал платарт алексисро шикаст дод, намояндаи фаронсаро, ва дар даври дуюм паҳлавони федератсияи русия алексей курначековро шикаст дод ва дар ин марҳилаи сеюм бо паҳлавони иронӣ идомаи набард карда истодааст. довари марказ сабқатро боз медорад. آگاهی نخست را برای پهلوان ایرانی مسعود نشان می‌دهد. داوری مرکز آقا سعید مختار رسولوف انتظار می‌شود فرصت جستجو می‌کند برای پرتاب کردن، زیرا حریفی که دومین حریفی که از سر راه برداشت سعید مختار رسولوف الکسی کورناچکوف را، نماینده فدراسیای روسیه را در 14 ثانیه آخری وقتی اساسی بنهایت با یک اصول زیبا پرتاب کرد و پیروزی به دست آورد. و بار دیگر هر دو پهلوانان سبقت را ادامه می‌دهند. و بار دیگر نوبت دیگر خیلی یک حالتی خطرناک برای سعید مختار بود که این هم امتیازی حلال را نشان می‌دهد. داوری مرکز و کمی ناراضگی بیان می‌کند سعید مختار رسولوف، ولی پرتاب کرد پهلوان ایرانی مسعود امتیاز حلال را به دست آورد. ана ҳамон лаҳзае ки масъуд паҳлавони иронӣ партов кард, аз пушти пӯи ҳариф хеле қавӣ зарба зад ва имтиёзи ҳалолро ба даст овард. ва дӯстони азиз, дубора волейболсои сафед ба майдон мебарояд. умар бозоров намояндагӣ мекунад ҷумҳурии ӯзбекистонро ва ҳарифаш ҳамроз раҷабов. паҳлавони кишвари мо ҳамин чеҳрае ки рӯи тасвирҳои мо шумо аст, бо як теории ҷиддӣ ба майдон мебарояд ва бо ҳарифи ӯзбекаш ҳоло шоҳиди он мегардем ки чӣ гуна сабқат менамояд, чӣ гуна ҳунари худро нишон медиҳад. ҳар ду паҳлавонон бо ишораи довар, бо адои эҳтиром сабқатро шурӯъ мекунанд. ҳамроз раҷабов хело ҳам ҳунари хуб нишон дод, ҳоло ҳам бо ҳаракатҳои хело ҳам зебову ҳаракатҳое ки барои имтиёз ба даст овардан хело ҳам хуб ҳастанд, хело ҳам муносиб ҳастанд. ҳаракат мекунад бо ҳарифи ӯзбекаш хеле хуб гӯштин мегирад. гаштаю баргашта аз дохили пои умар бозоров
зарба мезанад дар марҳилаи аввал ҳамроз раҷабов паҳлавони афғонистон муҳаммади бисмиллоҳро шикаст дод. ава дар марҳилаи дуюм муҳаммад садуллоевро шикаст дод ва дар ин марҳила бо паҳлавони ӯзбек умар бозоров идомаи набард мекунад. як ҳолати муносиб хеле мустаҳкам гирифтааст камари ҳарифро, вале ба ӯ имкон намедиҳад. барои ӯ имкон намедиҳад ҳарифаш ҳамроз раҷабов паҳлавоне ки бо як суръати баланд гӯштин мегирад бо ҳарифи ӯзбекаш. навбати дигар дастро хеле мустаҳкам гирифтааст, камари ҳарифро мегирад. аввале ҳарифаш умар бозоров низ хеле хуб гӯштин гирифт, бо ҳарифони хеле ҳам сарсахти худро шикаст дод. сараввал хусрав аламов паҳлавони кишварро шикаст дод ва дар марҳилаи дуюм паҳлавони федератсияи русия раҷабалӣ ҷобировро шикаст дод ва дар марҳилаи сеюм бо паҳлавони мо ҳамроз раҷабов идомаи набард мекунад. навбати дигар каме бо баровардани як нафаси тоза дубора ҳарду камари якдигарро мегиранд. бе гирифтани даст мехоҳад усул иҷро кунад ҳамроз раҷабов, вале ин фикр мекунам ҳеҷ натиҷаеро барои пирӯз шудан ё ин ки барои барои пирӯзӣ ба даст овардан фикр мекунам на он қадар ин ҳаракатҳо наздиктар ҳастанд. навбати дигар ҳамроз раҷабов мехоҳад сари китф нишинад. довари марказ бо як огоҳӣ муҷозот гардидааст. бозоров ва як ҳолати хатарнок барои ҳамроз раҷабов буд, вале ин ҳолат зуд бартараф мегардад. сонияҳо пушти сар мешаванд ва ҳамроз раҷабов гаштаю баргашта бар замин менишинад ва инчунин огоҳии нахустро барои ҳамроз раҷабов нишон медиҳад довари марказ. умар бозоров паҳлавоне ки хеле оромона гӯштин мегирад ва як усули дигарро хост иҷро кунад. раҷабов ҳамроз ва паҳлавонони ӯзбек низ хеле таҷрибаи абои гӯштингирӣ доранд. ҳама вобаста аз намуде ки кадом намуди гӯштин аст. гӯштини ҷудо ва гӯштини миллие ки аз нозукиҳои он бархурдор ҳастанд. ҳамасола дар ҷашнҳои наврӯз паҳлавонони ӯзбек дар дилхоҳ мусобиқаҳое ки дар ҷашни байналмилалии наврӯз гузаронида мешаванд, паҳлавонони ӯзбек иштирок мекунанд ва хело ҳам ҳунари хуб нишон медиҳанд. ва дубора ҳарду паҳлавонон аз ҷой бармехезанд, сабқадро идома медиҳанд.
کمی خسته به نظر می رسند هر دو پهلوانان. و تنبیه نخست را داوری مرکز برای عمر بازارов نشان می‌دهد و این تنبیه او را مجبور می‌سازد تا اینکه حرکت‌ها و از سرعت گوشتینش را بلندتر سازد، زیرا او پیخست نموده است که ثانیه‌های آخری وقتی اساسی باقی مانده‌اند. او را مجبور می‌سازد حریف را تا اینکه به هر طرف کشاله دهد و امتیاز ضروری را به دست بیارد. هر دو پهلوانان با یک آگاهی و با یک تنبیه مجازات گردیدند از جانب داور مرکز و هر دو پهلوانان را میباید خیلی خوب گوشتین بگیرند، خیلی حالت مناسب برای اجرای اصول کردند. نوبت دیگر ادامه میدهند هر دو پهلوانان. 10 ثانیه دیگر باقی مانده است تا به انجام این سبقت، ولی هر دو پهلوانان نتیجه نشان ندادند. قواها برابر هستند و همروز رجبوف همینطور وقت به پایان میرسد. وقت به پایان میرسد و در اینجا انتظار میشویم حولنامه داوران را و پیروزی نصیب پهلوانی ازبک بازارов عمر میگردد و داوری مرکز دستی پهلوانی ازبک را بالا میسازد و پهلوانی ما در این مرحله باخت میکند. اینک دوستان یک فینال دیگر، یک فینال در رقابت‌های بین المللی گوشتینگیری در سال 2023 در آستانه جشن نوروز بین المللی. این قوی بازو مسعود که از سمت چپ معرفی شد از ایران و از ازبکستان عمر بازارov، این چهره که یک تک سبز دارد در فینال رقابت‌های وزن 86 کیلو هستند، جایی که ورزشگر غالب این مسابقات یا چمپیون این مسابقات مشخص خواهد شد. در همان لحظه اول چنگ بسیار موافق از سوی قوی بازو با همان بازوی دستی با بازوی راست کمربند حریف را محکم میگیرد، اما ازبکستانی ها میدانند چگونه به این زیدی حمله کنند. به سمت چپ آیا اجرای اصول میکند بازارov عمر، اما نتوانست. از یک موقعیت بسیار خوب رها شد ورزشگر ازبکستان. ورزشگر ایران در موقعیت خوب برداشت و زدنی به موقعیت. یک بدن امتیاز دارد، این یک امتیازی خردترین یا حداقل امتیازها این بدن هست در گوشتنی ملی ما گوشتنگیری و این امتیاز به قوی بازو مسعود داده شد. اما این آغاز کار هست، باید تا آخرین نفس مبارزه بود و بعد از آن خلاصه نهایی را برآورد. باز موقعیت با هر دو دست میل قپیدن از کمربند حریف را دارد عمر، اما ضد حمله به این ترتیب چرخش دادن هم اتفاق نمی افتد و بار دیگر از بخش سراپا رقابت رو شروع خواهند کرد. ایستاده در بخش قامت راستا از کمربند به دست چپ قپیدن عمر و این هم برداشت و زدن ورزشگر ایرانی حلال است. بله، یک تیلای دیگر به ایران می رود. ورزشگر ایرانی هم اکنون با درخشندگی در فینال در برابر عمر بازارov عجب کاری با استعداد کرد. خیلی شایسته. ببینید چگونه هرچی بادا گفت ورزشگر ایران در مرحله نهایی رقابت‌های چهارمین مسابقه بین المللی
جامی رئیس شهر دوشنبه برنده نشان طلا شد. مدال طلا را به گردن خواهد آویخت. عجب استعداد از خود به نمایش گذاشت. از زاویه های گوناگون در نوارهای آهسته ببینیم چگونه این اتفاق افتاد. خیلی ماهرانه. قوی بازو مسعود در رقابت های گذشته هم اشتراک کرده بود، در جودو هم اشتراک کرده است در تاجیکستان. ببینید چگونه این مراتبه اول بود که مسافت بسیار نزدیک شد، اجرای اصول ماهرانه صورت گرفت. این بدن اول بود. عمر بازاروف از این نگران نشد، ولی دوباره مسافه را نزدیک کرد و مسافه نزدیک احساس خطر میکرد. بازاروف از این نگران نشد، ولی دوباره اجرای اصول بسیار ماهرانه بود از سوی قوی بازو و قوی بازو اثبات کرد که نه تنها بازوی قوی دارد بلکه پایهایش هم قدرت و استعداد خوبه. اینک دوستان عزیز، ورزشگران خوشطالع و با استعداد وزن 86 کیلوگرم هزینه افتخاری میبرند. دو ورزشگر تاجیکستانی همراز رجبوف و همچنین سید مختار رسولوف برندگان مدال برنجی شدند. مدال نقره به گردن عمر بازاروف آویخته می شود. ورزشگری ازبکستانی که در فینال چندان طالعش بلندی نکرد، ولی ورزشگر ایران این مسعود قوی بازو بود که در فینال ماهرانه حریف را ضربه فنی کرد. یعنی در رسیدن به نشان طلا و عنوان قهرمانی در این مسابقات با همان فند و ترفندهای جذاب گشتین ملی، بندهای فاخر گشتین ملی حریف را غافلگیر کرد. بسیار اصولهای خوب را به اجرا درآورد و به همین ترتیب برنده مدال طلا شد که اکنون به افتخارش سرود ملی کشورش صدا خواهد داد. با همین ترتیب دوستان عزیز یک بار دیگر یادآور میشویم که در بالای جایگاه افتخاری دو نماینده تاجیکستان رجبوف همراز و سید مختار رسولوف به صفت برندگان مدال برنجی ایستاده. مدال نقره را باشد عمر بازاروف از جمهوری ازبکستان به دست آورد
و همچنین مسعود قوی‌بازو از جمهوری اسلامی ایران برنده نشان طلا شد.